Türkiyede ise üç bölük çalıştı, Ankara, İstanbul ve Antaliyada. Raatlamaq içün kelgenleri de rey bere. Saylav komissiyalar bildirgenine köre, ekinci turda daa ziyade ukrainler saylavlarğa keldiler. Ankaradan reportajnı seyir etiñiz. Ankaradaki saylav bölüginde sakin ve nevbetlersiz rey bereler, amma Türkiyede rekord sayıda insan rey bermek içün kele. 1245 adam, bu birinci turğa baqqanda yarım biñge ziyade, yarısı İstanbulda rey berecek, Ankarada 200 adamdan çoq. У нас зареєстровано на сьогодні. Bizde endi 237 adam qayd etildi. Bu birinci turğa baqqanda 50 adamğa ziyade. Saylayıcılar faal şekilde rey bereler. Prezident saylavlarınıñ birinci turında Türkiyede yaşağan çoqusı ukrainler rey berip olamadılar. Saylav komissiya bildirgenine köre, birileri keç uyandılar, birileri asla unuttı. Bu sefer er kes bölükke keldi. Позавчора відбулося моє весілля тут. Bir kün evelsi men aqayğa çıqtım, amma bu planlaştırıldı ve saylavlar vaqtında mından olacağım bile edim. Men elçilikke evelden kelip qayd etildim, menim qorantam mennen keldi. Olar kâğıtlar alıp mennen beraber rey bereler. Дуже тяжко було взяти відкріпні талони. Rey berüv yerini deñiştirüv talonını almaq pek ağır edi. Men şaştım. Saba saat 10-da biz 500-nci olaraq cedvelge yazıldıq. Men toynı başqa künge keçirmek dep şaqa ete edim, amma Ukraina kelecegi içün rey bermek içün er şeyni yaptıq. Türkiyede Donbassta elâk olğan arbiylerniñ qoranta vekilleri de rey berdi. Ukraina elçiligi ise cedvelge qayd etmege yardım etti. Birinci turğa baqqanda bu sefer daa ziyade adam qayd etilgenleri aqqında Türkiyeniñ episi üç bölükte ayttılar, Ankara, İstanbul ve Antaliyada. Я думаю, що цей день не Men bellesem, bu kün tek menim içün degil, bütün Ukraina içün ve kelecegi içün müim. Men qol tutqan namzet ğalip çıqacağına pek ümüt etem. Ve Ukrainanıñ büyük kelecegine de. А я очікую, що наша держава Men bizim devletimiz inkişaf etecegini bekleyim. Men er bir ana-baba yarınki künge eminliknen baqacağını ve öz balalarınıñ keleceginde emin olacağını bekleyim. Ve bütün ukrainler öz devletinen ğururlanacağını. Türkiyedeki saylav bölükleri ukrain bölüklerinen bir vaqıtta qapatıldı. Kyiv vaqtınen saat 8-de. Künniñ soñuna qadar neticeler belli olur. İmran Useinov, Olga Budnik, Ediye Kataman, Ankara, UATV.